ॐ श्री गणेशाय नमः। ॐ श्री सरस्वत्यै नमः। ॐ श्री गुरुभ्यो नमः। ॐ नमो नारायणाय। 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 ॐ हृतगं सत्यं परं ब्रह्म पुरुषं कृष्णपिङ्गलम् ऊर्ध्वरेतं विरूपाक्षं विश्वरूपाय वै नमो नमः। ॐ नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णुः प्रचोदयात्। हरि ओम, सुप्रभातम। We will chant the first shloka and then we will go to the Purvanyasa. ॐ शुक्लाम्बरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। अस्य श्रीविष्णोर्दिव्यसहस्रनामस्तोत्रमहामन्त्रस्य श्रीवेदव्यासो भगवान् ऋषिः अनुष्टुप् छन्दः श्रीमहाविष्णुः परमात्मा श्रीमन्नारायणो देवता अमृतांशूद्भवो भानुरिति बीजं देवकीनन्दनस्रष्टेति शक्तिः उद्भवः क्षोभणो देव इति परमो मन्त्रः शङ्खबृन्नन्दकी चक्रीति कीलकं शार्ङ्गधन्वा गदाधर इत्यस्त्रं रथाङ्गपाणिरक्षोभ्य इति नेत्रं त्रिसामासामगः सामेति कवचम् आनन्दं परब्रह्मेति योनिः ऋतुः सुदर्शनः काल इति दिग्बन्धः श्रीविश्वरूप इति ध्यानं श्रीमहाविष्णुप्रीत्यर्थे सहस्रनाम जपे विनियोगः ध्यानं क्षीरोदन्वत्प्रदेशे शुचिमणिविलसत्सैकते मौक्तिकानां मालाक्लृप्तासनस्थस्फटिकमणिनिभैर्मौक्तिकैर्मण्डिताङ्गः
शुभ्रैरभ्रैरदभ्रैरुपरि विरचितैर्मुक्तपीयूषवर्षैः आनन्देनः पुनीयादरिनलिनकदा शङ्खपाणिर्मुकुन्दः भूः पादौ यस्य नाभिर्वियदसुरनिलश्चन्द्रसूर्यौ च नेत्रे कर्णावाशाशिरोद्यौर्मुखमपि दहनो यस्य वास्तेयमब्धिः अन्तस्थं यस्य विश्वं सुरनरखगो भोगि गन्धर्वदैत्यैः चित्रं रम्यते तं त्रिभुवनवपुषं विष्णुमीशं नमामि। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिहृद्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं मेघश्यामं पीतकौशेयवासं श्रीवत्साङ्कं कौस्तुभोद्भासिताङ्गं पुण्योपेतं पुण्डरीकायताक्षं विष्णुं वन्दे सर्वलोकैकनाथम् नमः समस्तभूतानामादिभूताय भूभृते अनेकरूपरूपाय विष्णवे प्रभविष्णवे सशङ्खचक्रं सकिरीटकुण्डलं सपीतवस्त्रं सरसीरुहेक्षणं सहारवक्षस्थलशोभिकौस्तुभं नमामि विष्णुं शिरसा चतुर्भुजं छायायां पारिजातस्य हेमसिंहासनोपरि आसीनमम्बुदश्याममायताक्षमलङ्कृतं चन्द्राननं चतुर्बाहुं श्रीवत्साङ्कितवक्षसं रुक्मिणी सत्यभामाभ्यां सहितं कृष्णमाश्रये. With this, the Dhyana Shloka concludes, and today we will enter into the Sahasranama. Om Vishvam Vishnurvashatkaro. Om Vishvam Vishnurvashatkaro. Om Vishvam Vishnurvashatkaro. Bhuta Bhavya Bhavat Prabhuhu. Bhuta Bhavya Bhavat Prabhuhu. Bhuta Bhavya Bhavat Prabhuhu. Om Vishvam Vishnurvashatkaro Bhuta Bhavya Bhavat Prabhuhu. That Bhavat, that T must find its place there. We should not hurriedly chant as Bhava Prabhuhu. Please be careful. Om Vishvam Vishnurvashatkaro Bhuta Bhavya Bhavat Prabhuhu. Bhuta Krid Bhuta Bhridbhavo. Bhuta Krid Bhuta Bhridbhavo. Bhuta Krid Bhuta Bhridbhavo. Bhutatma Bhuta Bhavanaha. Bhutatma Bhuta Bhavanaha. Bhutatma Bhuta Bhavanaha.
भूतकृद्भूतभृद्भावो भूतात्मा भूतभावनः. So many bha Mahaprana is there. So you can take one breath after bhavo, one quick, very short breath you can take and continue. भूतकृद्भूतभृद्भावो भूतात्मा भूतभावनः. ॐ विश्वं विष्णुर्वषट्कारो भूतभव्यभवत्प्रभुः भूतकृद्भूतभृद्भावो भूतात्मा भूतभावनः. Whenever we chant in a group, there will be lot of people who will chant it without breath. So when you take breath, make sure you don't miss them. You must take such a quick breath that you, as though you have not taken a breath, it should continue. Practice, nothing else will work. Practice alone works. पूतात्मा परमात्मा च पूतात्मा परमात्मा च पूतात्मा परमात्मा च मुक्तानां परमागतिः मुक्तानां परमागतिः मुक्तानां परमागतिः पूतात्मा परमात्मा च मुक्तानां परमागतिः अव्ययः पुरुषः साक्षी अव्ययः पुरुषः साक्षी अव्ययः पुरुषः साक्षी क्षेत्रज्ञोऽक्षर एव च. Remember, whenever this avagraha comes, there you should never break. If you break, then there will be a wrong meaning. So, kshetrajño kshara eva cha, like that we should not break there. Please take care on that. Kshetrajño kshara eva cha kshetrajño kshara eva cha kshetrajño kshara eva cha avyayah purushah sakshi kshetrajño kshara eva cha. After kshara, before eva cha, you can take a quick breath for people who cannot hold on to that. To the extent possible, try to chant the whole line in one breath. That is why I said, take a breath before you start and then. But like in the previous shloka, bhutakrit bhutabrit bhavo, all our withheld prana might get exhausted, especially in elders. At that time, you can take a little breath. See, these are all exceptions. That doesn't mean that it is a license and you can do everywhere. These are all exceptions. So these places you can take. Bhagavan will understand. And Bhagavan will understand is again not a license. So wherever it is, if these places you can take, but other places, try to see that you chant the whole line together. Keep this in mind. All right. Avyayah purushah sakshi kshetrajño kshara eva cha. Kshara eva cha. Remember this. Kshara eva cha you should not chant. It is vowel. All right. These are all. I will not be probably again reminding this. Wherever A comes, I will not remind. Please make sure you chant it correctly. Putatma paramatma cha muktanam paramagatihi
अव्ययः पुरुषः साक्षी क्षेत्रज्ञोऽक्षर एव च योगो योगविदां नेता और योगो योगविदां नेता, both are acceptable. Vidan neta, then you have to join the words together. Then you may say Vidan neta. But if the word is split like this, then you should chant Vidam neta. So what we will do is we will maintain Vidam neta. All right. Yogo yoga vidam neta pradhana purusheshwaraha Purusheshwaraha. It might be a little difficult, but if you practice, it is possible. All right. Yogo yoga vidam neta pradhana purusheshwaraha Narasimha vapushriman. Oh, I did not chant that 3 times, is it not? I will chant again. Pradhana Purusheshwaraha Pradhana Purusheshwaraha Pradhana Purusheshwaraha Yogo Yoga Vidam Neta Pradhana Purusheshwaraha Narasimha vapushriman. Remember, it is not Narasimha, it is Simha. That ma should be clear. Again the same thing, I will not be repeating. Narasimha vapushriman Narasimha vapushriman Narasimha vapushriman Keshavah Purushottamah Keshavah Purushottamah Keshavah Purushottamah Narasimha vapushriman Keshavah Purushottamah Yogo yoga vidam neta pradhana purusheshwaraha Narasimha vapushriman Keshavah Purushottamah Sarvasharvashivasthanuhu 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 Bhutadirnidhiravyayah Bhutadirnidhiravyayah Bhutadirnidhiravyayah. Earlier we had cut. I had put ra with a halanta and then a hyphen and then I had started the next word. But from now we have maintained the original version without splitting. All right. Take care. And when you chant together, you will have to chant together. Now see how I chant. Sarvasharvashivasthanur bhutadhir nidhiravyayah Sarvasharvashivasthanur bhutadir nidhiravyayah Sambhavo bhavano bharta Sambhavo bhavano bharta Sambhavo bhavano bharta Prabhavah Prabhurishwaraha Prabhavah Prabhurishwaraha Prabhavah Prabhurishwaraha
संभवो भावनो भर्ता प्रभवः प्रभुरीश्वरः सर्वशर्वशिवस्थाणुर्भूतादिर्निधिरव्ययः संभवो भावनो भर्ता प्रभवः प्रभुरीश्वरः स्वयंभूशम्भुरादित्यः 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 पुष्कराक्षो महास्वनः पुष्कराक्षो महास्वनः पुष्कराक्षो महास्वनः स्वयंभूशम्भुरादित्यः पुष्कराक्षो महास्वनः अनादिनिधनो धाता अनादिनिधनो धाता अनादिनिधनो धाता विधाता धातुरुत्तमः विधाता धातुरुत्तमः विधाता धातुरुत्तमः अनादिनिधनो धाता विधाता धातुरुत्तमः स्वयंभूशम्भुरादित्यः पुष्कराक्षो महास्वनः अनादिनिधनो धाता विधाता धातुरुत्तमः अप्रमेयो हृषीकेशः अप्रमेयो हृषीकेशः अप्रमेयो हृषीकेशः पद्मनाभोऽमरप्रभुः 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 अप्रमेयो हृषीकेशः पद्मनाभोऽमरप्रभुः अप्रमेयो हृषीकेशः पद्मनाभोऽमरप्रभुः विश्वकर्मा मनुस्त्वष्टा विश्वकर्मा मनुस्त्वष्टा विश्वकर्मा मनुस्त्वष्टा स्थविष्ठस्थविरो ध्रुवः स्थविष्ठस्थविरो ध्रुवः स्थविष्ठस्थविरो ध्रुवः विश्वकर्मा मनुस्त्वष्टा स्थविष्ठस्थविरो ध्रुवः अप्रमेयो हृषीकेशः पद्मनाभोऽमरप्रभुः विश्वकर्मा मनुस्त्वष्टा स्थविष्ठस्थविरो ध्रुवः. Whenever we have to emphasize the Mahaprana, then understand it cannot be a very easy chanting. Alright. So if somebody says, I can easily chant, that means we have to accept and take it with a pinch of salt. What do you mean by that? Mistakes are bound to happen. Alright. So time and again I keep repeating, don't venture to chant fast and finish it off. That attitude must change. That attitude must change.
Whenever you have time, there is no compulsion. Bhagavan never will insist. Remember this clearly. Therefore, whenever you find time, sit properly and chant properly. Then there is a beauty in chanting. You yourself will love that chanting. All right. So Mahapranas are very, very important. Agrahya Shashvatah Krishno. Agrahya Shashvatah Krishno. Agrahya Shashvatah Krishno. Lohitakshav Pratardanah. Lohitakshav Pratardanah. Lohitakshav Pratardanah. Agrahya Shashvatah Krishno. Lohitakshav Pratardanah. Prabhutastrika Kubdhama. Prabhutastrika Kubdhama. Prabhutastrika Kubdhama. Pavitram Mangalam Param. Pavitram Mangalam Param. Pavitram Mangalam Param. Prabhutastrika Kubdhama. Pavitram Mangalam Param. Agrahya Shashvatah Krishno. Lohitakshav Pratardanah. Prabhutastrika Kubdhama. Pavitram Mangalam Param. Ishanah Pranadah Prano. Ishanah Pranadah Prano. Ishanah Pranadah Prano. Jyeshtha Shrestha Prajapatihi. Jyeshtha Shrestha Prajapatihi. Jyeshtha Shrestha Prajapatihi. Ishanah Pranadah Prano. Jyeshtha Shrestha Prajapatihi. Hiranyagarbho Bhugarbho. Hiranyagarbho Bhugarbho. Hiranyagarbho Bhugarbho. Madhavo Madhusudanah. Madhavo Madhusudanah. Madhavo Madhusudanah. Hiranyagarbho Bhugarbho. Madhavo Madhusudanah. Ishanah Pranadah Prano. Jyeshtha Shrestha Prajapatihi. Hiranyagarbho Bhugarbho. Madhavo Madhusudanah. Ishvaro Vikrami Dhanvi. Ishvaro Vikrami Dhanvi. Ishvaro Vikrami Dhanvi. Medhavi Vikramah Kramah. Medhavi Vikramah Kramah. Medhavi Vikramah Kramah. Ishvaro Vikrami Dhanvi. Medhavi Vikramah Kramah. Anuttamo Duradharshah. Anuttamo
अनुत्तमो दुराधर्षः अनुत्तमो दुराधर्षः कृतज्ञः कृतिरात्मवान् कृतज्ञः कृतिरात्मवान् कृतज्ञः कृतिरात्मवान् अनुत्तमो दुराधर्षः कृतज्ञः कृतिरात्मवान् ईश्वरो विक्रमी धन्वी मेधावी विक्रमः क्रमः अनुत्तमो दुराधर्षः कृतज्ञः कृतिरात्मवान् सुरेशशरणं शर्म सुरेशशरणं शर्म सुरेशशरणं शर्म विश्वरेताः प्रजाभवः विश्वरेताः प्रजाभवः विश्वरेताः प्रजाभवः सुरेशशरणं शर्म विश्वरेताः प्रजाभवः अहः संवत्सरो व्यालः अहः संवत्सरो व्यालः अहः संवत्सरो व्यालः प्रत्ययः सर्वदर्शनः प्रत्ययः सर्वदर्शनः प्रत्ययः सर्वदर्शनः अहः संवत्सरो व्यालः प्रत्ययः सर्वदर्शनः सुरेशशरणं शर्म विश्वरेताः प्रजाभवः अहः संवत्सरो व्यालः प्रत्ययः सर्वदर्शनः अजः सर्वेश्वरः सिद्धिः अजः सर्वेश्वरः सिद्धिः अजः सर्वेश्वरः सिद्धिः सिद्धिः सर्वादिरच्युतः here please note sarvadi ra is sarvadihi plus achyutah, but the word when you chant fully sarvadirachyutah cha with ya, we should not chant it as sarvadirachyutah. This is a very very common universal mistake. So it should be achyutah, not achyutah. सिद्धिः सर्वादिरच्युतः सिद्धिः सर्वादिरच्युतः सिद्धिः सर्वादिरच्युतः अजः सर्वेश्वरः सिद्धः सिद्धिः सर्वादिरच्युतः वृषा कपिरमेयात्मा वृषा कपिरमेयात्मा वृषा कपिरमेयात्मा सर्वयोगविनिःसृतः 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 सृतः, please be careful, not srutah. वृषा कपिरमेयात्मा सर्वयोगविनिःसृतः अजः सर्वेश्वरः सिद्धिः अजः सर्वेश्वरः सिद्धः सिद्धिः सर्वादिरच्युतः
वृषा कपिरमेयात्मा सर्वयोगविनिःसृतः वसुर्वसुमनाः सत्यः वसुर्वसुमनाः सत्यः वसुर्वसुमनाः सत्यः समात्मा सम्मितः समः समात्मा सम्मितः समः समात्मा सम्मितः समः वसुर्वसुमनाः सत्यः समात्मा सम्मितः समः अमोघः पुण्डरीकाक्षो अमोघः पुण्डरीकाक्षो अमोघः पुण्डरीकाक्षो वृषकर्मा वृषाकृतिः वृषकर्मा वृषाकृतिः वृषकर्मा वृषाकृतिः अमोघः पुण्डरीकाक्षो वृषकर्मा वृषाकृतिः वसुर्वसुमनाः सत्यः समात्मा सम्मितः समः अमोघः पुण्डरीकाक्षो वृषकर्मा वृषाकृतिः रुद्रो बहुशिरा बभ्रुः रुद्रो बहुशिरा बभ्रुः रुद्रो बहुशिरा बभ्रुः विश्वयोनिःशुचिश्रवः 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 रुद्रो बहुशिरा बभ्रुर्विश्वयोनिःशुचिश्रवः रुद्रो बहुशिरा बभ्रुर्विश्वयोनिःशुचिश्रवः अमृतशाश्वतस्थाणुः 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 वरारोहो महातपाः वरारोहो महातपाः वरारोहो महातपाः अमृतशाश्वतस्थाणुर्वरारोहो महातपाः अमृतशाश्वतस्थाणुर्वरारोहो महातपाः रुद्रो बहुशिरा बभ्रुर्विश्वयोनिःशुचिश्रवः अमृतशाश्वतस्थाणुर्वरारोहो महातपाः सर्वगः सर्वविद्भानुः सर्वगः सर्वविद्भानुः सर्वगः सर्वविद्भानुः विश्वक्सेनो जनार्दनः विश्वक्सेनो जनार्दनः विश्वक्सेनो जनार्दनः सर्वगः सर्वविद्भानुर्विश्वक्सेनो जनार्दनः वेदो वेदविदव्यङ्गो वेदो वेदविदव्यङ्गो
वेदो वेदविदव्यङ्गो वेदाङ्गो वेदवित्कविः वेदाङ्गो वेदवित्कविः वेदाङ्गो वेदवित्कविः वेदो वेदविदव्यङ्गो वेदाङ्गो वेदवित्कविः सर्वगः सर्वविद्भानुर्विश्वक्सेनो जनार्दनः वेदो वेदविदव्यङ्गो वेदाङ्गो वेदवित्कविः लोकाध्यक्षः सुराध्यक्षो लोकाध्यक्षः सुराध्यक्षो लोकाध्यक्षः सुराध्यक्षो धर्माध्यक्षः कृताकृतः धर्माध्यक्षः कृताकृतः धर्माध्यक्षः कृताकृतः लोकाध्यक्षः सुराध्यक्षो धर्माध्यक्षः कृताकृतः चतुरात्मा चतुर्व्यूहः चतुरात्मा चतुर्व्यूहः चतुरात्मा चतुर्व्यूहः चतुर्दंष्ट्रश्चतुर्भुजः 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 चतुरात्मा चतुर्व्यूहश्चतुर्दंष्ट्रश्चतुर्भुजः लोकाध्यक्षः सुराध्यक्षो धर्माध्यक्षः कृताकृतः चतुरात्मा चतुर्व्यूहश्चतुर्दंष्ट्रश्चतुर्भुजः चतुर्दंष्ट्रश्चतुर्भुजः. That must be clear. Now we will chant the 15 shlokas of the Sahasranama together. All right? Om Vishvam Vishnurvashatkaro Bhuta Bhavya Bhavat Prabhu Bhutakrit Bhuta Bhridbhavo Bhutatma Bhuta Bhavanaha Bhutatma Paramatma Cha Muktanam Paramagatihi Avyayah Purusha Sakshi Kshetrajñokshara Evacha Yogo Yoga Vidam Neta Pradhana Purusheshwara Narasimha Vapu Shriman Keshavah Purushottama Sarvasharva Shivasthanurbhutadir Nidhiravyayah Sambhavo Bhavano Bharta Prabhavah Prabhurishwarah Swayambhu Shambhuradityah Pushkaraksho Mahaswanah Anadinidhano Dhata Vishvat Vidhata Dhaturuttamah Anadinidhano Dhata Vidhata Dhaturuttamah Aprameyo Hrishikeshah Padmanabho Maraprabhu Vishvakarma Manustvashtasthavishtasthavirodhruvah Agrahya Shashvatah Krishno
लोहिताक्षः प्रतर्दनः प्रभूतस्त्रिककुब्धाम पवित्रं मङ्गलं परम् ईशानः प्राणदः प्राणो ज्येष्ठः श्रेष्ठः प्रजापतिः हिरण्यगर्भो भूगर्भो माधवो मधुसूदनः ईश्वरो विक्रमी धन्वी मेधावी विक्रमः क्रमः अनुत्तमो दुराधर्षः कृतज्ञः कृतिरात्मवान् सुरेशः शरणं शर्म विश्वरेताः प्रजाभवः अहः संवत्सरो व्यालः प्रत्ययः सर्वदर्शनः अजः सर्वेश्वरः सिद्धः सिद्धिः सर्वादिरच्युतः वृषा कपिरमेयात्मा सर्वयोगविनिःसृतः वसुर्वसुमनः सत्यः समात्मा संमितः समः अमोघः पुण्डरीकाक्षो वृषकर्मा वृषाकृतिः रुद्रो बहुशिरा बभ्रुर्विश्वयोनिः शुचिश्रवाः अमृतः शाश्वतस्थाणुर्वरारोः महातपाः सर्वगः सर्वविद्भानुर्विश्वक्सेनो जनार्दनः वेदो वेदविदव्यङ्गो वेदाङ्गो वेदवित्कविः लोकाध्यक्षः सुराध्यक्षो धर्माध्यक्षः कृताकृतः चतुरात्मा चतुर्व्यूहश्चतुर्दंष्ट्रश्चतुर्भुजः. We will continue tomorrow. ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः. हरिः ॐ. श्रीगुरुभ्यो नमः. हरिः ॐ.